Assalamualaikum pemirsa. Malam ini saya coba sendiri karena teman saya tidak hadir malam ini. Terpaksa saya coba uji nyali sendiri melalui hutan yang ada di depan saya. Apakah dengan sendirinya saya ini ada interaksi dari makhluk kasat mata yang ada di hutan ini, karena saya juga belum tahu kedepannya ini bagaimana hutannya, apa ada pohon bambu atau hutan besar. Saya beranikan diri malam ini, jadi saya tidak kontrol siang, jadi beranikan diri malam ini dengan kesendirian saya. Nah, ini saya nyoba jalan sendiri ini di hutan ini malam, tepat jam 1 dini hari. Memang agak ribet kayaknya, pegang sendiri, nyentuh sendiri. Ya maklumlah, namanya teman saya itu anak muda, malam minggu, biasalah pemirsa, anak muda ya malam minggu itu. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadullah, hagisun. Waduh, orb sudah mulai ada kelihatan pemirsa. Nah, energi itu sudah mulai ada orb kelihatan, karena saya megang sendiri. Jadi saya tahu, kalau kemarin kan saya nggak tahu karena di depan. Jadi di depan saya nggak tahu, ini gelap. Saya naruh kamera agak jauh, coba. Maaf karena saya sendiri, jadi nggak bisa ngatur kamera. Jadi saya coba menyimpan kamera di situ untuk melihat dari atas kita ini. Mudahan dapat kita mendapatkan satu titik gangguan makhluk atau apa gitu, identitas makhluk. Mudahan mendapat, apalagi di sendiri. Biasa sendiri itu makhluk paling suka. Nah, depan saya ini saya ada merasa ada blur sedikit. Kamera saya tiba-tiba redup terang. Assalamualaikum wa ibadillahi sholihin. Permisi. Saya nggak ganggu. Saya cuma mau ngonten aja sendiri, jangan ganggu. Waduh, ada apa itu pemirsa? Ini asap dari mana ini? Sepertinya ada suara asap. Saya merokok tidak pemirsa. Buru-buru bisa merokok saya. Tuh, saya tidak merokok pemirsa. Buru-buru saya bisa merokok ya. Jalan ini saya. Saya scroll dulu pemirsa, karena ini jalan agak nanjak. Saya megang sendiri, terpaksa saya sket dulu, nanti sampai di atas saya akan hidupin lagi. Astagfirullahaladzim. Apa itu?
Di pohon ini tadi suara bisa. Aduh, badan saya merinding bisa. Nih, saya sudah merinding semua bulu saya nih. Coba saya scroll dulu. Nih di sini tadi suara. Misi, bah, ampura bah, punten. Ini jalan menaik. Samping saya pohon bambu, samping di sini hutan. Nah, ini samping kiri saya pohon bambu ya. Dan saya harus jalan ke depan lagi. Wassalamualaikum wa ibadillahi sholihin. Gempura, ini ada batu. Ini seperti ada kabut-kabut apa ini, saya bingung ini. Wah, saya ketangkap blur tadi di sini kamera saya. Di bawah sana terjal ya. Kabut. Seperti ada suara saya dengar, masa. Saya nyalain baterai dulu, masa. Dengan pencahayaan. Karena saya bukan takut apa, bisa takut ular saya. Karena lagi asik megang kamera, saya nggak bisa ngeliat ke bawah. Nah ini saya fokus dulu ke bawah. Maaf, bisa. Kabut. Kabut ini, aduh. Kabut sudah turun, nih. Waduh, tidak kelihatan bisa. Ya ibadullah, pagi sun. Orbnya banyak sekali, orbnya ini. Besok ada orb. Ini, aduh. Enggak riskan ini. Assalamualaikum wa ibadillah sholihin.
kabut bisa. Di pohon bambu bisa. Seperti ada suara di samping saya ini. Kresek, kresek, kresek. Aduh. Astagfirullahaladzim. Hei, awan hei. Waduh. Mudahan ketangkap kamera bisa. Ini ripuh nih bisa. Astagfirullahaladzim. La hawla wala quwata illa billahi al-azim. Ya Allah, perlindungan ya Allah, mohon. Risikonya konten sendiri malam sama megang kamera, sama megang baterai. Jadi kalau ada apa-apa, saya juga nggak tahu ke depannya. Jalan masih panjang, saya ngerinya ada orang jahat aja di depan ini. Ular juga. Sama di hutan-hutan gini ya, kita nggak. Astagfirullah, kaget saya. Allah. Malam sendiri, jadi kamera tidak. Tadi ada di sini. Allahu Akbar. Wah, sosok ular saya lihat sini, Pak. Pemirsa. Ular. Terus kamera saya kalau saya jauh takut nggak ketangkap karena sendiri bisa. Ini di sini tadi yang ada identitas itu karena saya memegang kamera, megang baterai. Coba saya lihat ke depan, kalau ini jalannya gelap sekali. Cek kamera dulu bisa. Karena gelap ya, risiko begitu kalau sendiri. Itu tadi saya terakhir ada sosok ular di situ. Ular bergoipan. Kalau ular biasa mah saya kabur ya. Kalau ular gaib ya masih bisa lah. Dari Jaal Goib, Ahlil Goib, tunjukin identitas. Jangan hanya suara, kalau mau hujud atau jangan ngagetin. Kagetin malah saya kaget. Kalau mau hujudkan gitu. Wah, jalan semakin nanjak, saya nggak tahu jalannya ya. Bisa, apalagi saya sendiri tanpa teman, daripada saya nyasar ya. Barangkali saya akan balik arah nih, karena jalan semakin nanjak. Saya malam sendiri lagi, nggak tahu di depan ada apa gitu, saya bingung gitu. Begini luas, sangat luas banget tempatnya. Saya nggak mau ngambil risiko, saya sendiri takut ada apa-apa. Kalau masalah hantu, masalah setan bisa tangani, takut orang jahat saya, pemirsa.
Yang di depan ini tahu pelarian dari mana, ngumpulnya di hutan. Wah, bahaya. Saya tidak punya apa-apa, cuma modal kamera sama baterai. Aduh, barangkali saya akan mundur dulu, melihat ke belakang buat mundur. Ini jalannya menurun itu, sangat hati-hati, sangat bahaya. Waduh, kabut depan saya, power sendiri lah namanya juga. Ngeri di atas, perasaan di belakang saya kayak ada orang itu jalan, dan saya di belakang seperti ada orang jalan ngikutin. Aduh, hei, saya ngikutin. Hujud atuh kalau mau hujud lah, gak nakut-nakutin gitu, jadi bikin orang panik. Aduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nggak bisa naik sampai ke atas, benar repot. Megang baterai, megang kamera tuh baterai. Saya megang sendiri baterai tuh. Megang baterai juga, megang kamera juga. Mohon. Nah, saya jalan ini mana ini? Wih, astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billahirrahmanirrahim. Apa itu? Allah, di belakang saya sudah dari tadi sudah agak merinding di belakang sebenarnya nih. Saya mau naruh kamera dulu, stick kamera. Ini saya balik lagi ke arah suara tadi nih. Woi, perhatiannya teriak tuh. Kau teriak. Allah wala quwata illa billahirrahmanirrahim. Surullah, jatullah, sifatullah. La halla wala quwata illa billahi al-azim. Allahu Akbar. Allah. Nah, tipe gini nih. Belajar dikit-dikit bisa kita untuk ngusir. Habis kalau interaksi megang kamera, jatuh kamera. Seperti ada kresek di sana.
Dan yang nyimpen kamera agak jauh. Saya tonton dulu, ngambil kamera dulu. Bisa. Ini hutan sini. Saya balik arah aja, biarin aja saya nggak mau kepancing sampai naik ke atas karena saya sendiri. Teriak takut apa teriak jurik atau teriak penjahat itu saya nggak tahu itu. Kalau teriak penjahat, wah bahaya teman. Apalagi ini di hutan, wah ngeri. Dia apa-apain tinggal dibuang saya ke hutan, nggak ada orang yang ngelihat. Kalau ada kameramen saya masih mending, saya bisa telusurin sampai suara teriakan. Ini sendiri nggak mau ngambil risiko, apalagi ini hutan rawan, bukan rawan begal tapi rawan ya. Kalau penjahat namanya juga kita nggak tahu ya pemirsa ya. Apa dia lari misal ke sini ke hutan tempat dia buat berlindung, saya masuk, dia kira saya polisi lagi sendiri. Kalau digarong tinggal dikasih semua barang, kalau langsung ditebas sama parang sama dia gimana urusannya, aduh repot. Orang-orang begitu kan orang-orang nekat ya. Ini depan saya ini auranya beda ini yang ada pohon ini nih. Tuh, seperti ada daya tarik magnet di badan saya. Saya jalan sendiri dulu nih. Sini perasaan saya nggak enak tadi nih. Sepi lagi di sini. Aduh, kamera saya aman kayak kamera. Ini perasaan saya nggak enak ya. Allahu Akbar. La halla wa la quwata illa billahil azim. Seperti ada orang di bawah. Allah. Oh, Allah. Allahu Akbar. Allah. Allah. Kaf ha ya ain sod ha mim ain sin kaf. Allah. Oh. Allahu Akbar. Allah. Mudahan masih ada pemirsa. Ada penampakan kayak di situ bisa. Aduh. Di sini tadi. Mana tuh wujudnya? Ayo asap ke kamera saya, jangan ke saya baik. Nah, di sini tadi pemirsa menyerang saya. Ya, di bawah ini. Yang unsur pertama ada goyangan di sini. Aduh,
Nah, di sini bisa tadi berdiri sosok makhluk seperti monyet kayaknya, langsung nyerang saya. Sumbernya dari sini tadi. Memang repot kalau sendiri ya. Yang saya takut saya diserang pas lagi megang begini, megang kamera, megang baterai. Saya fokus ke depan, saya dihantam dari belakang atau apa. Cuman risiko namanya. Ini hutan begini. Hutan bawah, bisa jalannya ke bawah. Jari jual goib, adil goib. Kalau mau interaksi, kalau mau hujud, jangan kaget-ngagetin. Pas mengambil kamera malah hilang. Wujud kamera atau jadi bisa dilihat itu. Jangan orb yang banyak, orb semua. Aduh. Seperti ada orang jalan di belakang saya nih. Kresek, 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 kresek. Belakang saya, kayak ada yang jalan, saya turun kayak kresek, kresek, ikut. Badan saya nih merinding. Aduh, udah merinding berat lagi. Waduh, udah belur tuh memang. Di pohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, repot kok sendiri dengan kok. Astagfirullah, woi. Suara pemirsa. Kalau mau interaksi, kalau mau hujud, jangan ngaget-ngagetin. Ya goib yang ada di sini, hujud, ulang ngaget. Di atas pohon ini tadi suaranya rusak. Apa itu lagi? Aduh, saya mah. Bambunya ngeri. Serem bambu. Biasa kalau unsur bambu ini biasa ada setannya ini. Biasanya di bambu-bambu begini nih. Kalau wewe atau apa gitu. Saya terangin gitu. Mungkin nggak ada orb, berarti nggak ada bisa. Saya pedomannya kok orb sama buram. Kalau orb berarti di situlah dia ada, karena orb itulah energi metafisik. Kalau dia sudah menyatu, dia akan mewujud. Saya akan berinteraksi dulu di bawah. Kamera saya matiin tadi sebentar karena ini di bawah jalannya licin. Saya akan coba turun interaksi.
kamera saya, takut kamera saya jatuh karena tanahnya bergeser, mirip bergeser kamera saya. Seperti ada kamera saya seperti tidak fokus. Saya melihat kamera dari geseran-geseran. La haula wala quwata illa billahi al-azim. Allahu akbar. Allah. Allah. Ya bangsa lembut, bangsa jin. Kalau mau interaksi sekarang. Saya udah lepas. Dah. Ayo, saya sendiri, tidak ada orang, tidak ada teman, sendiri. Hujud keluar tuh. Di depan saya nih ada sosok makhluk. Pemirsa, depan saya ada sosok makhluk. Cuman dia nggak mau di kamera. Kalau saya lari ngambil kamera, dia pasti hilang ini. Dia ada sosok makhluk ini. Seperti menyeringai gitu ke saya. Karena saya tahu sistem makhluk nih, kalau saya lari ngambil kamera, ini dia hilang nih. Allah. Allah. Aduh, tangan saya sakit ya, kena ke batu. Repot kalau nggak ada teman begini nih, bingung saya. Dia sudah nggak ada, pergi. Jangan bentuk kamera saya. Aduh, kamera dulu bisa. Nah, dia tadi ada di sini nih. Saya hidupin baterai dulu, ngambil baterai saya. Udah susah nih, nggak kelihatan lagi kecopnya. Nah, ambil baterai dulu. Saya di bawah dulu. Barangkali saya mau akhirin, bisa repot saya sendiri. Jadi saya tidak bisa buat lama-lama ini ya. Napas saya sudah ngap. Saya tutup dulu explore saya malam ini. Para pemirsa, mohon maaf kalau ada kekurangan saya, karena saya memang benar sendiri, saya tidak ada berteman. Saya hanya nekat aja sendiri di hutan ini. Sampai malam, sudah jam 1:25 dini hari. Mudahan aja saya turun bisa dengan selamat. Nah, saya akan turun ke bawah ini langsung pulang gitu. Bari kalam. Kalau ada kesalahan, sekali lagi saya minta maaf. Saya tidak bisa, kalau tidak memuaskan ya maklumlah, saya sendiri. Saya megang kamera juga megang baterai. Maka kalau ada benturan-benturan apa juga, saya bingung antara kamera sama baterai. Jadi saya minta maaf pemirsa. Pada malam ini saya sudahin sampai di sini. Arwil kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.